Zdravo, ja sam Haris. Ja sam Nihad. I ja sam Bakir. Mi smo Plavi Lav, bosansko-američki brend koji pravimo za dijasporu. Pravimo odjeću koja spaja tradiciju i modern stil. Želimo da se ljudi osjećaju ponosni. Naša inspiracija dolazi iz bosanske kulture. Svaki komad ima svoje značenje. Plavi Lav nije samo odjeća, to je priča, zajednica i identitet. Planiramo posebne kolekcije za festivale i druge događaje. Ovo je tek početak. Radujemo se što ćemo podijeliti kulturu sa vama. Šamija, Begova, Čamija, Bistrička, Galija, s njima ja, Sarajlija. Fotoak, Šamija, Begova, Čamija, Bistrička, Galija, s njima ja, Sarajlija.